Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Un siman positivo pa kada un. Danki na nos koleganan den studio prinsipal di Energia Vision. Nos for di Andy Productions, direktamente for di isla di Kòrsou, ta bin ku informashonnan mas importante den inisio di e siman aki. Awe tur e minibusnan tabata pará den e rond di Punda pa motibu ku nan no ta kontento pa e bahamentu di preis ku a wòrdu presentá dos siman pasá. Nos tabata presente pa nos por a kombersá inmediatamente ku mener Giovanni Caster ku ta e persona ku kier entregá e karta na Suzy Römer. Bon, den kontenido nos no por bai den dje na e momentonan aki. Loke mi por bisa ta si ku Reunion General a tuma desishon ku no ta akseptá bahada di tarifa di bus i nos a stipulá nos tarifanan i awor aki ta bon pa gobièrnu ta na altura di esei i nos ke sinta ku ku ministernan, Raad van Minister kompleto pa fiha nos posishon i pa huntu yega na un solushon. So nos no ta akseptá mas ku solamente ta wak bahada di tarifa di gasoil pa asina adaptá tarifa di bus. Tur otro kos ta subi manera gasoil ku gasolin subi i ora i baha ta tarifa di bus so ta baha. ABC tin años ta tin e mesun tarifa i nan ta parti transporte públiko, si bo no ta mishi ku esun no mester mishi ku e otro tampoko. Kimen e karta ki ta bai ta mas tantu over ku e boso deseo ta pa e tarifa keda meskos òf pa e subi? Loke nos ke ta un solushon pa den futuro tarifa di bus no mester subi ni baha ni gasoil pa bus no mester subi. Esei ta lokual nos a para p'e. Dus nos ke pa nos gastu i nos entrada keda igual pa asina e usuario mes tambe por benefisiá for di esaki.